لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصوم إلى آخر الآية صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı mubarek Ramazan ayı haqqında olacaq. Muhterem müminler, Quran-ı Kerimde ve sevgili Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde maqtalğan Ramazan-ı Şerif kün-künden yaqınlaşmaqta. Ramazan ayı, Quran ve oraza ayı. Allahu Teala Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde mubarek Ramazan ayı haqqında böyle buyura, Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunı ve doğrunı yañlıştan ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen aydır. Öyleyse, sizden Ramazan ayına qavuşqan oraza tutsun. Kim o vaqıtta hasta ya da yolcu olsa, tutıp olamağanı qadar başqa künlerde qaza etsin. Allah Teala siz içün qolaylıq ister, zorluq istemez. Elbette, sayğılı musulmanlar, Rabbimiz bizni eñ güzel sürette yarattı. Köz, qulaq, yürek ve daa bir çoq mükemmel sürette çalışqan ve hızmet etken azalarnen donattı. Ve eñ esası bizge aqıl ve irade berip, qalğan yaratıqlardan üstün qıldı. Bundan da ğayrı, bizge yol kösterici olaraq Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni yolladı ve Quran-ı Kerimni endirdi. Bütün insanlarğa em bütün dünyada, em de ölümden soñki yaşayışta bahtlı olmaqnıñ yollarını ögretken Quran yaqınlaşmaqta olğan Ramazan ayında endirildi. Bu ayğa yetişken musulman erkek ve qadınlarğa Rabbimiz sizden Ramazan ayına qavuşqanı oraza tutsun dep oraza tutmaqnı emir etmektedir. Bir başqa ayette de, Ey iman etkenler! Oraza sizden evel yaşağanlarğa farz etilgeni kibi sizge de farz etildi. Belki Allahnıñ emrine qarşı kelmekten saqınırsıñız, diye buyurmaqta. Qıymetli musulmanlar, oraza tek kündüzleri aşamamaq ve içmemek degil. Oraza bütün yaramay al ve areketlerden uzaqlaşmaq demektir. Oraza, musulmanlarnıñ öz-özlerini ve nefislerini terbiye etüv demektir. Ramazanda er bir musulman yalan, öşek, pahıllıq, boten kibi yaramay areketlerden ve başqa günahlardan qurtulmağa, arınmağa tırışmaq kerektir. Çünki sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, Cennet qapularınıñ açılacağı, Ceennem qapularınıñ ise qapatılacağı ve şeytanlar zıncırlarğa baylanacağı bu büyük ay musulmanlar içün bir fırsattır. Aqıllı insan ise onı yaratqan, nimetler bergen. ve yarın esap bermek içün qaytıp baracağı Rabbiniñ rizasını qazanmaq fırsatını qaçırmaz. Baqıñ, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bizge haqiqiy orazanıñ ne kibi olmaq kerekligini nasıl ögrete. Kim yalan sözlerni, yalan işletmekni taşlamasa, o adamnıñ tek aşamaqnı ve içmekni taşlamasına Allahnıñ ihtiyacı yoqtır. Bir başqa hadisinde ise Peyğamber Efendimiz bizge bu şekilde nasiat ete. Oraza qalqandır. Yani bizni yaramaylıqlardan ve günahlardan qorçalağan bir qalqan kibidir. Saqın orazalı olğanıñızda caillik etip, qaba laf etmeñ. Eger bir kimse sizge sataşacaq olsa, ya da siznen talaşmağa, qavğa etmege istese, Men orazalım, men oraza tutam, dep aytıñ. Oraza tutqan öyle insanlar bar ki, Yanlarında tek çekken açıqları, açlıqları ve susuzlıqları qalır. Öyle ise, biz orazanı eñ eyi şekilde tutmağa şimdiden niyetlenip, Ramazan, oraza ve teravih haqqında oquyıp ögreneyik. Ramazannıñ bereketini, orazanıñ faydalarını qorantalarımızğa añlatayıq ve olarğa cennet yollarını köstereyik. Allahu Teala epimizni, bütün musulmanlarnı sağ-selâmet Ramazanğa qavuştırsın, haqiqiy manasınen oraza tutqan qullarından eylesin, rahmet ve bereketini bizden eksik eylemesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ableğen nizâm, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, Elhamdülillahi hamden kemiline ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiy. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد اللهم بارك على محمد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Sayğılı musulmanlar, altı yaşındaki İbraimova Amina qızçığımızğa qan ihtiyacı vardır. Çaremiz olğanlar qan aluv merkezine, Simaşkanıñ yanında bilesiñiz, varıp öz qanlarımıznı tapşırayıq, elimizden kelgeni yardım yapayıq. Bizler bilemiz ki, insanlarnıñ eñ hayırlısı insanlarğa faydalı olğandır. Onıñ içün bizler böyle mübarek aylarda Daa çoq yahşılıqlar, daa çoq savaplı işler yapayıq. Allahu Teala bizlerniñ de kelecegimizni parlaq ve aydın nasip eylesin. Allah Teala cümlemizden razı olsun. Cümle hastalıqlardan.